life vest distribution ken dialogue naangay iti barangay Davila Pasukin Ilocos Norte apay ngamin ada apo iti mabukbukaw manen nga mangalang isu dati in report ko di malim kalman at yung mga report IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Nagturong ti grupo ti Municipal Disaster Risk Reduction and Management Council iti ili ti Pasukin iti barangay Davila tapno iti kasta ket agisayang ka ti life vest distribution ken dialogue kadagiti mangalap iti nasa o alugar imbatad ni Mr. Enrico Natoza MDRRM officer aday itoy ket napinta sa wagas tapno makasarita na dagiti mangalap kalpasan nga damanen dagiti mapukpukaw ang mangalap iti lugar kuna ti MDRRM officer akasapulan ang madalan dagiti mangalap gaputa ibilang na ang makapaalarma ti panakapukaw dagiti mangalap iti kalabes na amuan awalupulo of life vest na ibunong iti malam kalman idinto ta nasusurok ng sa gagasot na ibunong iti napanatawen 2023 ken 2024 iti kumalang po tayo sa distribute kuma iti dito life vest na nagkapo iti province ngayon napagpanunutan medical man so why nga magipag-dialogue tayo iti fisherman tapno maamuan tayo met mo anya iti kasman problema da tapno maidanon met iti gobyerno tapno makuan tayo met iti solusyon mo anya digiti pagpurpurangan. Yes, sir. So, kung natin sa mangalap yung nagtahikin pati pa yun, itinang sa salita nga mangalap yun sa gabal gano'n. Panagsuot iti life vest, nagkalkalap na, agree kay kita ito, sir. Totally nga, haan. Kasi kanayon mo met nga isuot dito Actually, dito kat nakalaglagan. Less than ako dito Bisa nga 1 pound lang siguro. Kaya hindi ko na akong inpadpada sa nga road. Kasi da kami met as a responder. Usarin mo dito, kami lang basta ag-respond. Usarin mo dito, noon kami ag-rescue. Usarin mo dito 2 to 3 hours. So I think dyan agagin. Kasi sa imbaga sa gabal talaga. Kabayatan na ko na ti Kapitan itinaso a barangay ani Kapitan Jesus Agbalog ket kasapulan na doblian dati panagananad kang runaan na ketresgo ti agturong iti taaw nga agkalap. Dati life vest na naibunong ti MDRR so ti makuna kadwa doble ingat kay kuna kon sakit ikan damot importansya ti biagda ng ti pamilyada numan pay urek panagkalda ti pangalan ti pagbiag ket anay so ti rason nga iri kuada ti biagda yung ti 1,000 ng lokas eksempo napigsa angin napigsa ti danom so isa ti walang sarabot doble ingat na lang kumapot ti inda panagkalap ng roadcast nga panawin sir. Mainaig iti daytoy ket segon ken Mr. Marvin Basco no mabigbig ang master fishing ket dakela tulong daytoy kadakwada no pay imbaga ti kadwada alaped daytoy iti panagkalap dangyang parakan kuana ket adto ti wagas tapno mausar ti life vest. Maraming salamat po lalo na sa MDRM sir sa aming barangay at bayan ng Pasukin. Maraming salamat po sa binigay ninyong life vest para sa aming mga mangingisda. Dahil malaking bagay po ito lalo na kung ang bangkain na tao o nahulog ka sa dagat.